Yeah. That body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate. Yo, what's up guys? What's up sadonyo? Ketemu lagi bareng Bang Alik di sini. Oke, sanak, awak lanjutkan game yang patang yo. Game Home Sweet Home episode 2. Nah, yang patang ko awak masih mancari bini baru. Mancari si Jen. Yo, si Jen bini awak kan. Nah, apakah awak masih mancarinyo? Langsuang sajo lah nak. Continue. Nah. Terima kasih Bang Alik ucapkan untuk subscriber baru yang lah subscribe channel Bang Alik. Jan lupo aktifan loncengnyo supayo nak ketinggalan video dari Bang Alik. Oke. Masih, Bang Alik ko masih apo yo? Masih main game-game horor yo? Kalau ado rekomendasi dari kawan-kawan yang main game horor, silakan komen se ka IG Bang Alik atau di YouTube Bang Alik. Mana tahu ado game horor yang labiah horor. Yo ndak? Nah, aku dimuat gitu, Pak. Siang patang itu. Banyak kawan yang komen, itu namonyo, yang hantu patang tu namonyo Palasik. Bang Alik ndak tahu itu Palasik. Tahu yo, Palasik tenda namonyo. Oke. Masih diterawak aku. Oi, kunyo. Oke. Kamak lai ko sanak. Kangko, ah. Weh, weh, weh. Ado suak-suak tu. Weh. Tabang eh. Weh, Jen. Ko masuak siko. Weh, weh, banyak lai. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak lai sanak. Astagfirullah. Kuah, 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 kuah. Ha, ha. Iko nyawa urang atau ah gini ko? Nyawa Bang Alik indak tabang lah kate kan. Indak. Tu ah, urang tabang ni. Ko sia nan micek kini ko? Ko jajak aku. Anu, den jajak ko mungkin nak sanak. Ado rumah sanak. Ado rumah urang. Yo nak. Ko rumah, cubo ko rumah ni. Eh, iyo rumah. Ko rumah ni. Susah masuak dah. Hari ujan ke ko? Ni bisa diambiak. Lampu kan bisa ambiak. Oke, dak bisa diambiak dah sanak. Sambilik bana. Masih ado rumah urang sanak. Untuk subscriber baru, Bang Alik ucapkan selamat datang di channel Bang Alik yo. Jan lupo untuk aktifkan loncengnyo supayo indak ketinggalan video dari Bang Alik. Darah-darah, Bang. Darah-darah, darah-darah. Bang Alik tu upload kadang sakali saminggu sajo. Main game horor. Apo ayam ko? Ayam. Ayam. Aduh, sih dimakan dek antu nak. Wih. Jawi ke makannyo? Ko jawi ko kabau ko? Ko jawi? Astagfirullah. Eh. Kalua usus sanak. Ngeri antu nak makan barang se. Ndak nyo goreng tu. Ndak nyo gulai tu. Lah masuak rumah lo, Alik, ah. Hah? Hah? Anjir. Loh, loh, loh. Tabuka surang sini sanak. Assalamualaikum. Anybody home? Hei, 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 hei. Sia nutuik tu? Oke, sanak. Awak lah main di rumah lo baliak. Ko apo ko? Ado yang ngarati bahaso Thailand? Ado yang sabangsa jo Thailand siko nak? Sabangsa Thailand. Ado yang pernah belajar bahaso Thailand atau sejenisnyo? Kunci. Oke, sip. Awak ka siko sanak, disuruahnyo awak nurun darah kan. Tapi Bang Alik penasaran ka siko. Awak caliak ka siko lu. Bisa kiak mancigok. Come on, come on. How many times do I have to tell you? Did your hand get a cramp? Is that why you're so stiff? You're hopeless. What's the point of being my grandchild if you can't pull it off? What a waste. Ado urang dalam rumah ko, sanak. Look at your little sister. Can you show her how to do it? Ikuak suruahnyo. Excellent. Okay, arm a bit higher. Oh, manari. Yes, yes. Now bend your knees a little more. Iya. Oh, that is terrific. You look wonderful. Look at her. You're such a natural. If you become famous someday, don't forget about me. Ndak bahasa Inggris, ndak bahasa. Oh! Pintu ma tabukak santa tu? Tampek nyuruak cari lu sanak. Di ma tampek nyuruak? Aku. Talua. Iko nak yang duo tadi yo. Kakak baradik ah. Ni bisa diambiak lah. Eh, cubo kok antu tadi tu sanak. Lah kan tu se pangana. Baliak banyak pintu jadi, eh. Ya, turun sudah darah ko. Ah, kunci sanak ah. Mak cari tu. Sini. Ko, tampek kalua tadi. Kanai kunci awak di rumah ko sanak ah. Eh, leh. Wah, caro ko. Op. Excuse me. Biaso ado suaro tokek ko nak. Season 1 ado tokek kan, episode 1. Game episode 1. Masih mancari foto. Mancari foto tu mancari apo gini ko? Hai! Aduh, gadang lah. Astagfirullah, itunyo sanak. Tinggi lai. Ko awak ko? Anggap se lah iyo nak. Ko ko? Tale of Garland. Tale. Tale tu apo sanak? Tak bisa diambiak doh. Description. Oke lah. Pokoknyo yang tahu artinyo, artikan se surang yo. Bang Ali ndak pandai maartian dulu. Ah, Bang Ali. Asik. Atuh. Baliak ngajuik-ngajuik se bunyi yo. Eh, leh. Kucik lai ko. Ko ko. Masih alun bisa buka. Ah, iko lah tabuka tadi. Oke. Excuse me. Permisi. Jan ngajuik-ngajuik ndak. Mohon Bang Ali, jan kajuik-kajuik. Hah? Pasang ko? Iyo. Tapi apiak saketek dulu ni. Komputer tu. Pak suruh mindannyo. Siko. Iyo. Hah? Tu cari sado dulu. Cari sado dulu sanak. Ko ako. Ndak tahu doh. Tinggalkan. Ko, cek lai. Eh, dah ado se foto mah. Cigok kalua lah sanak. Ndak ado apo-apo. Cok, agaknyo kaciak lo awak enak. Buk, buk. Eh, buk, lah bara mah, buk, buk. Awak tutuik ko, kan? Ndak ado tampek nyuruak awak siko doh, sanak. Serius. Ndak ado doh. Lah tigo ko mungkin ndak? Dia putar nak mua. Ah, cari nasa dulu. Sampai nyo bisa lakek. Ko apo? Tadi ndak ado ko doh. Iko. Ha. Sip. Jangan ngaget-ngagetin ya, Cuk. Masih, ko lah lengkap ko nak? Cubo lu. Ha. Ai, sip. Lengkap sanak. Ai, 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 ai. Balik ni nyusun-nyusun ko bagian sudah lah balik. Nyusun ko pun murah, eh. Eh, balik kalua. Eh, ulang baliak. Salah takan baliak sanak. Sorry, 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 sorry. Dah, dah, sigap je awak. Cuma apo? Katakan pik tadi sanak. Astagfirullah. Ulang lo liak. Jangan takan pik liak. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Tu kali lo ulang liak. Ah, tu. Ih, mantap kali lah. Komplit sanak. Ah, sih, hubungannyo samo foto tu, takana awak. Apo yang berubah? Hah? Ah, tu aneh. Weh. Wah, ambiak fotonyo. Takuik baliak jendela ko. Hai, astagfirullah, astagfirullah. Dek paja ko mah, biar jan takajuik deh. Asli takajuik Bang Lik. Manggigik Bang Lik, sanak. Aduh. Ya Allah, tolong. Oh, dapek pisau ah. Oh, healing. Sip. Oh, mancari tu tigo ko limo. Oke lah. Mak bak cari. Ya, dekat sikit. Alah, jangan, jangan, jangan. Ah, dah lah, reset. Ai, taminum ciek. Anu tu taminum tu. Tahan R ni sana. Halo, halo. Jan buek kajuik, jan buek kajuik, jan buek kajuik. Mambana, mambana, mambana. Halo, tak dulu baliak. Jan buek kajuik, jan buek kajuik. Aku di ma sanak? Ah, tadi siko ko, yang basinar-sinar ko. Di ma kuncinyo? Astagfirullah. Tadi ni sak. Kamak lai ko sanak ah. Ndak dagiahnyo ado jalan kalua tu. Mancari apo tu di ma? Mancari yang tasiso tu. Masuak siko liak. Iyo. Ko, ko. Ops, kunci sanak. Sip. Ah, siap. Kunci yang ko ndak? Ah, iko, kunci yang iko. Siap-siap sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, manjarak pasti. Mati. Abih sanak, abih. Kalua lai tu. Ah, sanjato lai ko, abihnyo. Ko tampek apo? Tampek o'ok. Bisa nyuruak siko ndak? Eh, ndak ado tampek nyuruak doh, ah. Ndak samo jo episode 1 doh gamenyo. Episode 1 bisa nyuruak, iko mambunuah awak ke, ah. Eh. Sanjato abih sanak. Baa caro lai ko? Sarobok jo yang banyak e beko. Suaro apo tu? Ko kamak kini ko. Tolong yo, jangan jo ngajin. Oke. Lamah ko buta-buta siap mah. Bisa loncek nak? Bisa loncek ka sinan. Idih. Ih. Ado kijang. Kondiak lu liak. Tak ado yang bisa diambiak lai, sanjato nak ado lai doh. Ha, mambana. Ko apo? Bisa diambiak ndak? Batang ndak bisa doh. Oke, sanak, sanak Bang Alik sadonyo, sampai siko salah dulu video dari Bang Alik. Bia penasaran saketek nak, sanak-sanak nak. Bang Alik talalu takuik lo beko kapanjangan durasi Bang Alik beko, bosan lo sanak kan. Oke, jan lupo untuak tunggu salalu video dari Bang Alik. Insya Allah sakali saminggu Bang Alik bisa buek kontennyo yo. Makan Bang Alik. Bang Alik tidak akan mengambil kuota kalian terlalu besar. Tidak mengambil kuota kalian setiap hari, cuman satu kali seminggu. Oke? Maaf bila ada kesalahan. Salam gamers.